Ahanba maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabaga loinana ikokno na khuiramjari. Ngasi su mahausagumna nungairaba Funga wari ama mayamgidamakta buduna lakjari. Wari asigi mamingna Angakpa Podon dugi Lairembi. Wari asibu ibirakbana Cheng Meetei. Housing mayamgi mafamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi. Nongan bungan tawba matamni thoiba tumba haugatuna phi apaba ama illaga thong hangduna mapanda thoglei. Ish onto su inkrida moigi ningtham thaje tawre do mok mubi karai da chakre egi hui mubi do mubi yengune mamai si hai haidana kaya da harauna chelak libano ne ai no phuduni di ma khangja poteba la nang na nungtigi kai dino phatta hauthi mayam ama yumgi mangol sida chensilak laga thamija ha nang na sumaina nungtigi sumang mangol si sai dine nang ai na soidina ne yonthokhrani go aduna chensilake su sana lupa sinjaw gumboina chensilo adu dina tadana kana gi amangba saru sayang sing sum chensilak labadi nang ai na soidina yontholadamni go is ai sorry guys khangli malini kesin da naga ju tawri movie nangi khadrak sidi ekhoi tei mayai ma chap hek mani de ko kusu mane mot pasu mane thoi bagi tonglom dagi thoi bagi matai mayai ma loibi du yam sauna mamit mana sukto khai thoi bada khanglaw lawri kariya nang na ingonda du mai hekta hai ba bro ha nang khangni ba nang o tayai amuk to ma pan da thokpi ro khangni ba nang is ai bu magi hui siga sangdam na naga su taweba o ta bru tayai mapanda thuna tholo haibane thoibana ai khoi te mayai mase ngahan khaidi yaw yam theng na hogotbane aduga kari genu ngasina ngan hogolei sibo itaima na ta bada soibane amta saukhinu soide ai loina ta hawi nang na hauji ai gi maramda haikhiba singdo khangaba tayai nang sirabo sora sondopiro haibra ha Thoibagi mayamba yai mandu loibigi khondaduda phamungdagi fallauna chongthaduna mapanda senthori aduga atai sutumba loina hagatuna mapanda thongnari mayamda thoknarak panduda loibi kana kapsinari mayamba yai mana ayuk nganta asida kari amuk tongnarigi loibi thoibana tayai aina aigi hui mubi se mangonda phattaba haudi chensileena sum chairambani aduda itai mayai mana kari oina tarabano khangdi aingonda kanna saukhre tayai ai nangi watage habana di thoiba loibi nang hayo karigino nangna napungni adu kamna nungsina kapli base hayuni ki ganuni ai leini adu bro tayai nanawni pa thoibana ai se huigi amangba mali khadrak yamna hai yamna phatte kada thuna sikradi phani na hairiba adu kaingonda phogena su tawreini ne ai bam da hanjakrage ai yamsida leinin tayai loibigi wadu tabada mayamba yai mana thoibada chongsinduna phurami kari nanguma minai masa nangna su natai mada damaina haibi abra ha nang yamsida leibi arai chakra chalo yam thuna ngai khone yai manangbo nanawni padu siba tare ne asauba khamone moi ani se amukta yaima khara phurdi yari tu one loibina tu moi masen mi chang na khreto imung sida itai na ibani khaktani tonga nei thokpiri se isa phawbada thi na tawbiri bani mayamba yai mana musi ge ngak se si khadi phadong ne aduga ne nangi hui se yam thuna yon thokpra hato khibra mato natrabadi hui ga nang ga ne ai hu pija raga pulab hakani khaw aduga ta so ima noine misang mi khayam na naidu edine inkhol se yenthoknar se ai to khai nei tu isa ga leja khrage yai ma nang ne imung sida khidang hek khatna baga inkhol yena rasi de hairi badubu nang bu nangi inkhol sarup yam na pam labra ne adubu ne ima ne hingling ai dadi ne na pa na noina sin na naw ahum na punna leimina na ba thambiram ba inkhol se sukyen hek ye loi ko aduga ne thoiba nang na tai ma yai mana hairi ba wa sing si sumbra nang hairubra ha
khumune na sendo ima aigi movie da itai mayai maga khadrak yamane mubasu mana itang hairubane itai mana wa henjina tamba khakdane adu so aidi tumina huida haijabani ma mau ahal sanambidu thoibagi waduda kanna nokthori thoiba nang bo do yamna samba wadudi karigi hairuribano haiba isegi se engonda usit pidribro nate aigi ipamdagi isegi napamna kayam ina kaira khunba henge hauji ingna siro adu hairakani se aidi nga saina khanglabani o noigi napamna yam hele ina khunba aduga engondagi muraga thibasu nangna yam hele haiba napam ina khunba du chatlaga mawawna bakusudo amuktanga holowdana loibi aidi kamaina tawni ayuksida lekai kum hai oiba tarimi haya soba sanambia noi ani su imungda sangkhro salo yaima loibi noi ani su sangkhro aduga nangi thaba inkhang tawgadaba loisingadaba singdo loisinnauro chango thoiba nangsu sanguso nasanupi masangam dribase yengnaba amaibi kombido amukta kauruso changna roni noibo loibina khangni noibode aduga huisi su nungaini hatok lagane ipam da puraga chathok logi khangni lao da ye imungda changasi lao haibani he nangsu masana pa yaima aduna ngai khun he nangbo khuchi pai ri ta so chingano me ima hoi nai si nang ba dum malamane basidi sanambina nupi mapamgi maral charaga mayam mamangda ningthau sajaba ningthau di nattabada aduga nupigi makhada minai dawna hingba nupa singse onthok na nungai jaramgani da macha hanna as yari da sanambe nang masu kaishu na tabada yau khanartana chang angang singdo hodolaga mami to ta tho halurso moi mapa nang leitaba se aidi onthok na wari da ko moi mapa na hingling ai ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯧꯁꯨ ꯂꯝꯒ ꯍꯦꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯒ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯗꯧꯒꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯗꯣꯏꯒꯤꯗ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯛꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯤ hayeng nupiga thiraklaga mana hena tamthidoira khangdre thoibana mamagi matungdagi os akhoi masima nacha to maidine nupiga sokti thiroi itei me yaima ubudane nupiga ore nupi thidaba yade na hairagana ne sorarendagi tarakpa nupi oina thige natradi thiroi hai tamna ngangune nangbo amuk tarabadi nang tayaina amuk phubini ne aduga kari no nangna ngangliba wadubo ima loksin pham khangde ne mase mayam ba yaimana phumandana wakhal zoirabra kaino matawri mase tayaina phubabu phujasano nabide ima idi aduga tayaina phubadabu ahina kamaina wakhal choideno ima kang phawba siroi tayagi khupududi naramaroi ngasai kapado nang tayaina phubada naramoyeba nang tasaunaga khamto amdrabadi nang siramdoini khango adudi aina itay mayamana haraujana na kapsinabane asengbadi tayaina ingonda phubudo sukna nade kamaina na sunadoino nupi na ngamba nupana phuba khutpu sidi laana ekhoi tayaina alu ironba phau toiba ngamloi maramdi ekhoi gi tayaise nupi lesu hena shotlaba nupi ni yam thina ngamba nupane ba nang butap na ngango haibani ne thoiba ado nang ne hauzik amai bi kombido mayum chatlaga yam thuna amukta kaurso ngarang changmaru ama phau cha khidabani na chanapi ase hauzik suna he hauri bani ko adoima amai bi kombido aidi haidi hinade mamit mana yamna soi adubudi amai bi oijarabasu leisabi ni dana chalo na chanapi ase wabana loiramlani nang na halakpada ima su sak rotion biram lage cheng bu chara pharam khigadra khangde tawri base hoima ai su sak charga thabuk chatoini aigi movie duna kadai dum leikhra jano movie nang yum dagi hendonganu ko
nang lekai he koi rambada aina pula thamdoine is kesan da biga jatawri se lao amai bi kombi ko se dudi lao thoi ba magi hui mubi aduga amai bi kombi ko ba sakhiba ka mamadu irumai thajatuna saksang da sangduna chak thongatlami ngai hak leiraga thoi basu amai bi kombi puduna yumda halaklami aduga masan bi bemagi anabadu amai bi kombi na yengbirami amai bi kombi na ima noi thoi badi kai lege amta lao haibiyu ba hoi thoi ba karai da mu sakraba jana ni mana mo thori si yengone magi hui siga sanaraga mu leiren hi thoi ba amai bi kombi na kauri ne laune thuna masigi amai bi angang se okha kauye mubi sida sanara mu ko lekai ko bi yare ko kedore hai noi ma ngak litin ai kauri do changlaga khanglani thoi ba imung da sanglatuna ai bu ko bro ima mai bi ibani de ming kauna si he ando aina nang kauri se ayum phawa thinbi yona kauri ni yeng buloi bai se loire ima nasa na pi se kaisu tawreida aina hidak ama semlaga piraklaga maina dam phajakrasani lao thoi ba ai thilu lao ado ibema hidak bu sembiram labo sidadi semdre ayum dagi semlaga thoi bada piraklagi ima sasi lao thoi ba ibani wari sado ba yamna le hoi ado ibema na yengbiri ngai dania aigi isagi anaba se amuk hana naba horaktana ba yengbiramuko mana ne mako ngauba chau thau yadana masa ison sona anaba he hore ise phana kuirabani yengba yaba su yenglabani adubu phatte kari anaba no su khangde noine su haide phani damak pang haide hai ima hadakti soidana pharani ye adudi ima chalukige ko lao thoiba ngai khone ibema nangi awamandi kamaina tawbano adudi hairamudana yarani de ima karigi awamano aigidi thoiba phanglaga loire thoibana khangpre khangna ha kari haiba kombi aina nungsidana asingki phagi tawbani he sakta siga iphai phajage pakhatanaga su tawri ado nangbo nungsijaba nupiga leijarabane leitida hoi aingonda nungsi pami hairakpabudi yam lei aini yadaba is sak yamna phajaba nupi naga yam pambaga so amuk sari ado ibani nungsinarasidana aigisu nungsinajaba kanamata leitre nang aiga nungsinaradi dama nungai doini he set chabasu naning thungni minasu nangonda usitaba theina tawbasu ngamloi natai maniga do aina buthajan dawribani is onthokna kirida nungsi janana leiminage kainaga khanmana tine hawjitagi hongna khanabagi wakhanda leyeba ado aidi nupi thiroi is yam noksaningdra nupi thiroi kaina masak phajasiga o nangna phana thiningdra sune aina mahai tawraga pharaga nangsa laurani aina yamna pame nang yamna nungsiba masigi amai bile shabi sidi birani ko asingbugi joise mana mahai tawraga phakidoini ko adudi ai magi mahai na phajingai da ai kinomadi khalauda ba yate hayeng mana ai khoidaga magoina laadi itai madei iyambadei imaga ichanupi ga phawba mana mahai toksindana ne loina ngaudana chatnaba dare kaidaragi tuminang leiduba se nungsiba wari khara saroba se mi nungsiba wari bu aina luhongba nupido chayol amagi manungda sini aduna ne aina nupi thiri haise as adubo karida nungsiba wari orino aduga kanana adumaina haino nongonda aina haise asengbane nongma aigi ipa leiringaida ipaga konungda chapa amaiba ahalamana haibirambane numituda aigi khokna netpada hodong musu siki adusu amaibaduna haibagane nang thajadraga ibani ngasi ekta luhonglaga yenglasiro nang lehoro ai chahi yam nauri luhongbaga ngamkhiro lehoro nang ai bu nungsidraba aise aina de nang nungsirakla kombi ngai khuo nungside nasak phajabada pambai wani lehoro ado aigi sanpi nabagi hidakti o nasan pido hidak phana thar su supa pharoye
मागी लेना लाइओंगदो अराइबा नते था अहुंगी मनुंगदा नचनुपीदो मसा सुम सोंजिलक्लगा सिरदाबने आई चले अदुगने नंगदि नंगी हुइदुगा ओइना हाना लुहोंगो हुइदो सिद्रदि इबानी वारी अमुक सानसे अदुदि नोइ नापादा हाइरो ई करक्तना अम्माइबिगा तानरा कावकनी अदुबु हौजिक माना हाइरम्बो अदुबु आइगी इचनुपी बेमसे था अहुमसिगी मनुंगसिदा सिगनी हाइबा असेंबगिरनि माना हाइबो अदुबु अमाइबी कोंबिगी वादो ताबदा थोइबा मपुंगनिंग खंगसोन सोंथादुना मपी इरा चेलदुना युमदा याम थुना हलक्लमी अदुगा मचनुपी बेमगी मनाक्ता फमदुना मचनुपीबु क्वेश्चन छेनदुना लेरमी असुमना चयोल अमा फाजिलक्ली अदुबा थोइबा युमदगी हेंदना मचनुपीगी मनाक्ता अदुम लेरमी अदुबा थोइबगी मतौदुदा ममादी यामना चिंगनाबा अकीबा अमा फावरमी अदुगा बेमदी यामना हराउजरमी सोमदन मतै मयाम यायमगदुदी बेमना नादुना लेबदा थोइबा ममा मसाना वाबदु उबदा यामना कलक पेंजरमी असुमना था अमगी मतुंगददी लेबाक सिनबा थुंगना अखाक अराव यावना नोंग लेप्तना तारमी नोंग लेप्तना ताबदुना थोइबगा ममागदी चानिंगाई थंगनिंगाई लेतबना यामना वारमी अदुगा बेमसु फिबम यामना सोक्सिलमी करी मतौनुने तौरिबा सिबो नोंगसिना लेप्तना सुम तारगा लेरबदी इमा इजा खोइ अहुम चरा हेंदना सिबा तारेने थोइबा नंगबु कायदा लेगेने हे इमा आई बेमगा लेये आइगी इजा बेमसिसु नाबा फबा कोबा लेते नोंगमगी सकफम कायबा सुम हेंजलक्ली इजा थोइबनदी ममा आइंगोंदा कैसु तौरोय फजना चादा थक्तबगिनी हाइरि अदुबु ममानिना आइसु इजा सिंगना फना नोक्लबसु हराउरबसु इजा सिंगी थमोइदा तारिबा मम्मी लोसिल्लिबा अवाबदो ममा आइना लोइना उइ लोइना खंगिने ममादो मपी तैथोक्लगा थोइबगा बेमगगी मनाक्ता चंगली इमा कइदोरे नमिना नै पोंपोंगिदना बेमना इमा से आइना सुम नारगा लेबसिगी तमिना कपले ओइरमगनी इमादी करिगी कपतोइनो मेटसिबुदी तिन अमा चंखिबगी नोइरुबगिनी अदो इमागी थोइबा नुमिदांगी चेंग मरु अमा फावबा लेते नोंगसिसु हांखिदोबा मानदे खुल खरदी इसिंग इसाउबु थोपा हौरा माले अखोइ रोमदसु ngasi ahinga tarabadi isingi chawba soidre adudi imane nataima ani dagi chengzara amamamta lauruge noi ani leminaramuko thoiba tumina wakhal tawi aina thabak suba chalaktrisa namit phanadi yamleko karigumba aina thabak suba chadumlabadi ngasi imai chai khoi humna chara helibase helamdabasu yai adubu aina thabak suba chadumlabadi aigi maraibak thirabi aigi isandupi mai thongda mabung aina manakta leibagi haraujaba nungaijaba minogase amuk khana uba phanglamai ko taton nang kari khalino taton so aigi khanbada tamina kapiro adu taton aidi kaisu dawrui नाबा फदौरबने होय अहिगे संदि के शुतौरी नाबा फरबने अदो बेमा अहिना साउरिसे नंग तसौगा तयाइगना नोंगमते इचनुपीगी मनाक्ता चंगलक्तबसिने तसौबदी नोंग फदोको चंगलेइको अदुगा तयाइदि अमुक्ता चंगलक्ते बेमा वारौना खुमलेइ मोइ चंगलक्त्रबसु कैसु खंद्रिदा तातोन अहिगिदि तातोन के इमागना इनाक्ता लेंगदना लेबसिना पेंजरे अदो तातोन हयेंग अइना सिखिना खिबा थोक्लबदी तयाइदो मचन अइगी थवाइ याउद्रबा हक्सांगी मनाक्ता फाउबा चंगहलकनुको थोइबा मपी थिंगबंगमदना कबलई सोमदना ममादु मतै मयामना यामना थीना चैबिरगा तांथुरई
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯧ ꯕꯣꯔꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯇꯨꯝ ꯂꯩꯅꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯅꯨ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯒꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯒꯤꯁꯨꯅꯦ ꯐꯧ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯕꯨꯛꯇꯣ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨꯔꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯄꯤ ꯃꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯌꯥꯏꯃ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯑꯣꯏꯀꯣ ꯌꯥꯏꯃ 이스 쟁 삐다버기니네 마네 이쁘레바다 깝신나리세 하하 얌 녹닝이 하이바 이만 하이두부 거리노 나때 아이보 아미람다 레이브라바 이낙 낭나 윰 아마따다 레미나바굼나 레미나리바시다부 이만에 이원다 얌 와라우나가 이자누삐기 마낙다 노무다 락비데 가이나 야리 이마 아이 호레 락해 아이코이 라아가 비에마도 나아바 파도도 망아이레 나이도소 타박 쏘닝만다다나 나리바니 토이바소 타박 쏘닝만다다나 비에마 나바기 나마다 팜자 짜라가 레리바니 오 짜라 헤닝드라디 타박 수오 센타로 로 우비요 아이코이다우나 노이 로 우바도 나나오니바 토이바나 라우랑 수바 삼봇 코이바 포훈바 아두가 카우바 예이바 파우바 야우비키바니코 아두봉가 시디 노이 까오레 나트라 마두기 마헤이수 노이 소이다나 팡라키니 이마나 팡라키니 하이리바시니코 노이 마마도 얌 사우나 토키바가 로이비도 이소 이랑랑두나 레하위 아두가 마마도 마자나파 아한기다 아묵상두나 쟁사라 아마 피유 하이라미 아두가 마우 할사남비나 피닝다 코시코랑 콧바와 ngang 두나 쟁사라 아마 피레이 마두 파이르가 마마도 갑갑두나 이몽도 장리 아두가 토이바가 베마가 모이 아니기 마망다디 하라우바 사두나 마마도 쟁 파이두나 삭상다 짝 통바 상키 아두바 ngasi기 ahing asisu nongyam kana leptana tabaduna nongalamdagi matamdadi ising sokhalakduna thoibagi imungda ising loina changlami yumda ising sanglakba haurakpaduda thoibagi huimubidu kana khongbadagi thoiba tumba hawatuna mamaga machanabigadu haudoklami mamana oh ising sidi imungda changlamledana adudi thoiba nongsu lepkhiroi aduna ising sidi chahawa sum hengalaklani se imawa haige 망바 야다바 포자이 싱세 사가이다네 하나 아무도 타갈 혹시 호이마 미급 카라기 마tung 농수 파스나 ngalaklam이 아두가 쿨레카이수 이싱 짜우부두나 얌나 랑나바 마팜 홍두나 쳔나바 똥나라미 마얌 쳔나바두다 토이바기 마얌바 야이마가 아한가수 마이마이 누피 안강푸두나 농 마락 아두다 누피 마윰 롬다 쳔나키라미 토이바 나야보 호이나 때모 호이디 안강싱 pu르가 로이나 젠크레네 질하우리도 파르바니마 킹세 ngasaidi khara tamak changba horambane haujikti imungda phawba phaigal yorima ngahak lerabadi yumsi phawba thumkhibasu yai aduna ima aikhoi humsu chinglomda chenaba tawsi aduna pharani thoiba nayamba na taima hoisu chinglomda chelamda uba mali ima moidi nupi mapamda oiramni itei mo hoigi mapam singdo yam wangna chauna loina sabane aduna ising sanglamoy bema nang taton pogi ko sese tamna taton how karigino tasauga tayaigana aikhoi hunchik lamlaga chen khride yom sida imale hauri matan cholabi ai le hauri haibase moi kaw khrabro taton anghang yawbuda haiba pharakta boirongani se aduga isan gidi nang tato leisidi lause ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯗꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩꯁꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯕꯦꯝꯕꯨ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯤꯡꯇꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯈꯥ ꯋꯥꯈꯥꯗ ꯅꯣꯡ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯈꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏꯃꯨꯕꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯕꯦꯝꯃꯒꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ
Asumna nong nini gi matungdadi nong su hangkhre adubu thoibagi khungi yum pumbadi isingna yanglen yongna loina thamjin khirami aduga thoibagi machannapi bemagi anabasu henjilaktuna walang phawba ngangbang ngamdaba makhai sibagi aroiba mikup ada ngaiduna leirami machannapi bemagi oiriba phiba maduda mamadu masanapi bemabu konduna ukha adugi makhada kaptuna ta leikhirami madu ubada thoibasu tahum lakpham khangdana angawba amagumna chingaduda koisat amukchat mamagi manakta amuk phamlaga kap tawduna leirami mamana kapna thoibada hairaklami imagi thoiba nachannupi se mabuk thandana ai khoibu thadokuna chalan khagadrane nang nachannupi se mabuk pena amukta pija khuni magi thoiba natrabadi imagi thawai se ningamda punsi jupa damak leuragani ne thoiba nang buda sannupi se mabukta namukta pisokne thoiba tarang marangda mapi taithok tuna phuk hogotlaga hoiba mubi jasila adugane nangasi aigi mateng hek pangba ngamdraba nangoina halaga aigi sanbe mada mabuk thanna pijagani khang law ngasi dine mingondagi oirasu chanaba mungera lakera aigi sanbe mabu mabuk thanna ikhutmang inbiduna pijagani thoibagi hui mubi aduga ising isaw marak aduda chanaba thiba chalami adubu matam phana thingjilaklaba phawba chanaba karimata phanglamde aduna thoiba machannabi khanbada magoktu puba thangba ngamdana waba haibadu oirami aduna thoiba mathanta mayamba anibu warauduna sujairami aduga laida phawba warauna machin pena chairami namidang wairamgi matamni thoiba chada thaktabana masado ising marak aduda waba heman khiduna ising irei amada thoiba tawthakhirami aduga magi hui adusu thoibagi matung inaduna tawthakhirami nongalamdagi matamdadi thoiba wakhal khara taraktuna kangfal amada leirami adubu mana leribado kadaidano haibadudi khanglamde aduga magi hui mubidudi manakta mamai haiduna machinda khaw mayom ama triktuna leirami madu ubada thoibana huigi machildagi khaw mayom adu tap launa mullaga mubi nangna chikliba mayom si karino chabi yabanatra nang aina haibadi indi ilidana aduga karino mayom asida yauribasiba sidi karino sidi thawai pudoni ni mubi sidi kari kanaduna iwanda aina pawniba sidi pudon nati aigi sanbe mabu mabuk thanda chabi yabadune podon sidi chabi yari mubi aduga ibani leiba mafum asina karaidano aduga igi ima ga isan kana karaida lehorage ima namisu taslagle aigi ima ga isan gadu aina chana ba purakani haiduna aibu wana ngaiduna leramgani ko ima thoibana maikai on duna mamabu kauduna kaplingaida ikhang khangaudana mamai khumba phimu setba makhung lebakta tadaba mira laira khangdaba khara thoibagi manakta changlaklami madu ubada thoiba khangpre khanglami aduga hui aduna amuba mi manba singaduda kanna maya higatuna khonglami maduda amuba mi manba amana ashonba pangdaba taibang mi nangna che na paiba podon adu aingonda piyo podon adu aigini nangi lam henba hui asina mafam khangdana ising isaw marakta mangkraba aigi podon asi nangi hui asina phangduna uduna chen khibani adugine ai khoina nangi hui asi khungul liduna laglibase amuba amana amu apangba shonba taibang mi sida adumaina karigi haijaribanone adui sharuk kok hatolaga podon asi lauraga hankrasine ai khoi amana amuk hairei haibudu nangni hena pangkhrene taibang mi asi hatpa yarabadi ngasaina haloidro mana paiba matik mayai leiriba podon asi magi masada mana paiduna leibagini ne hatpa yadribase karino butman ba moina ngangnariba wasingse aduga kishinutaba podon asibu moina suk yamna pamlibasina karige nate
Podon sibu sanagi oi jala. Sana oi rabadi ngasai na pungnang langlani da. Tabra taibang mi. Nang na pai ba podon adu ai khoi da piro ne. Podon adu gi mahuta nang na pamba karino niyo. Ai khoi pi ge ne. Ash nangi hui sina asukkan na kana khong liba sina kari gino. Taning de ne. Amukta khong hal kanu ne. Kari hai ba. Ai na pamba hayu pi ge hai ba. Adu moi shibu kanano. But lamira laira su khangde. Hoi moi shi afabadi amata nate hai ba simadi khangle. Aigi movie ge khukhong la khongsi niyam ama isum chum deba. Adubu podon asidi engonda kari kana doino. Aduna pithokrage. Aduga moidagi chana thaknabaga. Aigi isangi naba phanaba hidaka oina piu hairake. Asumna thoibana amuba but manba singadada magi chana thaknaba mayam amaga machanna pigi anabadu phanaba hidaka piu hairami. Thoibagi wando but manba singduna su yarami adubu podondu hana moida piu hairami. Aduda thoibasu apangba midi natabanina magi apambadu hana pidriba phawba podon adu piroi hairami. Maduda but manba amuba phizol setpa singadu yamna saurami aduna thoibaga amuba but singaduga mareisu kanna tawnarami. Amuba but manba amana nangina khuta podon adu pairamdrabadi nang ngasai nangak adu thudektuna halamadabani ko. Moina kishnataba podon asida asuk yamna thawai yarisi karigino. Adudi podon asi kari podon haiba ai khangdoktaba yade. Ngaikho noi kanano hana ingonda hayo. Aduga khumliba namai singdu ingonda hana uhalo. Natrabadi aigi matam mangandabi noi amuk chatkiba yani. Podon sisu noi gi oiramdaw mande. Kari podon ado ai khoi gi oiramdaw mande kaide. Podon ado ai khoi gi ni ne. Noi wado ai thajade. But manba singduna yamna sauna. Iya masigi marei kan bataibang misi hatning bana khutching si mareng chalida. Nang podon adu pirakera pirak loi haibra. Podon se aina pai khaidi moina ai hatpangam loi haiba simadi moi gi wari asina khangle. Atai lare podon asi sanagi podon haibadu amukta igi phorit chagai basina taklaga yenge. Thoibana podon ado takpadada but manba singdu yamna pakhatna thoiba tamna songsilai adubu thoibana podon adu taklubadagi podon adudagi masak matau yamna phajarabi napi ama tholiklami. Madu ubada but manba singdo chap leptuna yengduna leikre. Podon gi napi aduna yamna harauna. Chahi lising ama hena aibu lagi ningthau iningthauna podon asida phazilaga thamluraba matung ai ngasidi podon asidagi thokpa ngamlaba ko. ai hanagumna ining tawba yarani do. Ai pele ai harawe. Thoiba ipa pakhatna masa pumba thakthak nikladuna aibu mangla taibanglane tawriba sibo mubi nangsu khongbu leplaga namai haiduna harauriba dubu karigino. Adudi podondagi tholakpa masak phajabi nupi asi phattaba laidi oiramlaroi ko. He sakhen manupa nangi lamanse aingonda ngasidi chahawna toledo aduna ai mikup asidagi nangi nanai nubi oiduna nangi yathang pumba induna nangi naning thonghallage ko. Mubi ai mangla taibangla haiba khangthre nang aingonda amukta chiglakera. Mangnate taibang nini nangbo. Adubu ngasi haiba numit asidagidi nangi punsi se manglan amaga chap manarani. Hayo nang aingonda kari hainingi kari pami hayo sanagi yum pambra natraga lairipaki jagoi sabi masak matau phajabi lairembi pambra hayo ni nangbo. Ai singasidagi nangi nanakta leiduna nangi adum oiradawni ne. Adubune podondo nang namingonda hek pithokraba ai se migi adum oikre. Aidi nangi haiba migi haiba leite podondo bu seksina senajariba manakta lengdana thamkiba midugi adum oire. Aduga haujikti ai se nangi niko. Hairo nangi aningba pambado.
थोइबा कीबा खरा फरक्तुना ओह वखल तारे अदो आइदि नंगनबु आइगी इनाक्ता लेंगदना लेरगा आइगी अनिंगबा अपामबसु लोइना थुंगनगनी हाइरबनिना करिगी जगोई साबी लाइरेंबी पामदोइनोदा आइगिदि नंगबु पामजैदा आइगी मपु ओइदौरिबा नुपासे पंगदे सिंगे अदुगा खत्सु यामना खत्तौरिबो Tanja aduda ngasaidagi podon loba lakliba butman balai phattaba singdona podon adugi nupidu moigini moina haiba ingadabani haina yam sauna haireklami madu sukya yaroi nangdi aikhoigini chahi lising amagi mamangda podon asi aikhoigi ining thawna oirambani aduga matam aduda aikhoi lai phattaba singna malem pumba aikhoigi makhada thamduna aikhoina kusirasi tawduna yam nungaina palami sidagi hendoktana lairei pak phawba Podon asigi mapandagi aikhoina landa sanduna aikhoina lawshinaba hotnakibani adubu phatkiraba layamgi ningthawna aronba saruk tawduna podon asi aikhoidagi munki aduga lai ningthawna podon asi mafam khangdana manghankibana aikhoina ngasi fawa thiduna lakhibani aduga chahi kayagi matungda akhak arau yauna takiba handaki akanba nong aduda podon asi ising isaw marakta tawtharakibani Aduga podon ase noina phanghaudraba natro aikhoina phanggadaba khitang nangairaba gan khutchina pairamdai mikuptani masigi hui asina mayana tap launa laktuna mafam khangdana puduna chenkhibani kaino haisibo noidagi hui sina hena singbro haise aduga hui sina masak matau phajaba nupa mangonda Podon ase piramira haiba Onthong nei kai khida adudi podon asigi nupi asidi aikhoigi oidaba sukya yate he taibang me nang na pairi ba podon adu aikhoida yam thuna piro natrabadi nangsu nangi hui asisu aikhoigi khutan na thwai soidana manglagani kadai podon adu piro ne bhut oigera lai phattaba oigera podon sidadi kanamata da piroi adudi laiba yenglage tabra podon sigi masak phajabi nupi masak thiba bhut manba singsi mathwai amukta lokhthu hai aduga aibu aigi imagi manakta yam thuna amukta pu aibu podon sigi masak phajabi nupi kaina hekta kawi mi hoi hoi mapugi yathang inba haujarage ko adudi Lai phattaba singdo podon adugi lairembi aduna mahai tawduna phara pharaga hatba horakpaduda lai phattaba amadi mathwai hingnaba kanna paiduna chenkhirami aduga mikup amada podon dugi nupi aduna thoibaga magi hui aduga du mamagi manakta yohallami thoibana mamagi manakta yoba matamdadi mamadu ukha adugi makhada thawai yawdraba machanupi bemadu konduna kaptuna leirami mamagi matawdu ubada thoiba swailauna khanglami aduga machanupibu mamadagi munduna konduna thoiba kaplami mamana warona thoibada imana nangwanda kari haige thoiba nachanupi se mabuk thanna chak amukta pisa ko haiba natro aduga nangdi nachanupi na siba ngaiduna ngasai kai lotuna lairuriba hoire ko Imana din na chanupi na nang tato na nang gichana ba purakani haina chin kaya da tiruriba no yengo na chanupi na mabuklam na mamahigi tambak sida kaya da wana tawai tarum gani ay ba no ano ba na chanupi se why haide Ay taton di ima taton kaurao taton kahit na lagi hay na kaya tanong sinat sonjarang kraba ano ka nang di ayok tagito kiba doon na hausik namita na makasidan ang libaninin na Ima ay lale ima ato ima ay lot pa na tiye imaga ba yabaga na tiyana ba karigumba karada wala masuk panglabadi hay na tiro ba ni ano ba ima ay so ising ilay na tiyana doon na asiba abagum na layo rin ima
ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯦ 이마기 토이바 누피에세 카나노 아두가 마나 파이리바시나 카리기노 나트라가 나마이시 ngaurabra 이마 ngauba nate 이마나 우리바세 아생바네 ai wari doli jarake ima thoibana ngasigi thaudok pumba haubadagi loiba phawbali rami wari singdu tarba matungda mamana podon dugi nupi aduda khoiramduna masa be mabu hanagumna hingna ba hairami he sak phajaba aigi mapu oiriba nangi ya thangni ne aina ngairi base nangna haibaduni ne aina tawdoise adudi phare aina nangoda ya thang pirabane aigi isan be base thawai amuk hapiduna masada anaba amata lehendana amuk hingat haloi adumaina ngasaina haiba yadroba adudi nasanapi se hingat halage ko haibaga tawbaga podon adugi napiduna be madu mahai tawduna mikup amada ana ayek amata lehendana hingat halami madu ubada thoibaga mamagana be mabu koladuna harauna kaplami be masu mamaga mabung thoibaga bu ubada yamna haraujarami aduga amuk thoibana podongi nupida moina chana thangnaba potlam pumba bihanduna mabuk thanna mama masa moi ahunga huiduga na charami mabuk thanna chabu loiraba matungda podongi nupi aduna puk thallabro noibo amuk ahau ba pizara khoro imaga be magabu puk thallabro amuk haphan khise habro imadi chamandana pukpu pokhai dorida bema nangdi puk thalabro ima aisu thalle yare yare akhoi loina puk thale ado aigi mubi sibu mabuk thalaba jalane mubi nang puk thalabro namai tamak haiduna lei nang soi khoi ga lon phongna bangam ba hek oiram labadi phadobani adogi bo aina kok phongna hanba yaba sibo mapu ningba aigi mapugi hui nang su taibang megumna ngang bataba loina ngamjaro he huidu namironda eibu kamaina taibang mi dang na wa ngang doino madu oiba yaba natida thoiba ingangakna ima bema aigi mubi se ai khoi gumna wa ngangi ne mubi nang ai khoi gumna miron thogle bemana yam thajadi ye ado ai khoi mubi gi khonjel se yamna dinungsi haiba mamadi makok paiduna imadi manga chap manarida tawri base aigi sak phajaba mapu nangi apamba pumba aingonda hayo aina loina pigene nang karigi wari bano haujikti nangi damakta ai leiri basidi adudi phare aikhoi mai sase aikhoi gi yumda amutu thambiyo adu ngaikho aikhoi gi yumdo ising isau asina pungthum thumkhrabane aduna ising singdu lehendana hanagumna masana na ongta lehelo ai wabane yatre amukta yumda pena tungke hui aduna adudi nangda nateda aisuni noidi horen yum yawraga phamungda nungaina tumdui oiramni aidi mapanda bora mathaktani tumduisi ngasidagidi nangisu phamung ama piranida aseng baraisa aigisu phamung pini haba nungaire da ko dudi asumna podon adugi napi aduna thoiba mama masabu mayumda puraktuna yum ado yam phajaba masa nanba ama oihenduna nungaina thoiba mama masadu thambirami aduga khul aduda chawriba ising sing adusu thoibana podon adugi napiduda haiduna ising singdo loina manghan khirami aduga thoiba mama masadu yam nungaina tungkhirami moina tungkhibaga podon dugi napidusu podon duda amuk sangkhirami adubu nongalamdagi matam yorakpada thoibagi manglanda layamgi ningthau adu laktuna podon dugi maramda wa khara hairami laibak phaba thoiba
Podon se isam samba podon nate ko. Fattaba singi makhutta tahanba yaba nate. Aduna chekshinna nasadagi hendoktana matam pumbada nanakta thamuko. Karigumba fattaba singna podon asi hek phangkhibadane. Afaba achumba haiba wahai ase mutkiduna. Aranba fattaba wahai asina mahut sinduna malem asi manglani mutkhragadabani ko. Adubu aina nangbudi thaje. Aduna chahi kaya aina podon ase lotsinduna thamluraba matungda ngasidi aina nangonda amuk sinarabani ko. Adugane podon ase thiba lai fattaba khara nangi nanakta soidana lakani. Aduna nang cheksinna haina singna layu ko thoiba. Layamgi ningthau aduna thoibada wahai khara hairamlaga laigi ningthau adu amuk mangkhirami. Aduga thoibasu makeup adum tholaklami. Thoibana makeup tholakpaga manglal adugi laigi warol singdu ningsingduna phamung aduda ungduna leirami. Mikuk kharagi matung nongsu phasana ngaladuna ising isauda chenkraba khul adugi miyam singdu mai yumda hanjanarakpagi mapanda yamna sulanglami. Aduga mayamba anidusu halaktuna imung singdu yenglami. Mayamba yaimana kaptuna. Kainune, aigi imung sina laikhom lena ngata. Aduga kota yarwa phawsingsu loina mangtaklabako. Tasau gi phawsingdo kamaina tawrige. Mayamba halsu kapaga loina ising thumjandana loina mangtaklida yaima. Yaimana as chara henba soidredana. Aduga aikhoi ima hoigi yumjawsidi laikhom su thokte. Athokna su masana na phajana leiramisina kamaina no. Ima mamadu imungdagi hai thoiba nayamba hoi halakla malene. How noi halakla bro. Halaktradi kaino ima. Ado ima hoi gide ising thumkida bro. Thamdadi karino yaima. Aduga tasau ibani gina laikhom lina ngakta noi gina pukang kangkai masana na leiramisibu kamaina no. Hai sidi nanau nupa thoibana ne. Mama na wa haiba loidringaida thoibaga bemaga thoklaktuna mamagi wada marak thatuna. Tayai tasau ngarang ahingdagini imung se aina sitpa sengba mai amuk thaba tawdana kana honarise adugine ising thumkhiba mandri base. Tayai tasau inama hoidi laktribo. Ahanna mabung ahanna nangdi yamna kanna hawga kankhatpa hawba ngamda nakhidaini bema. Aduga nangdi sukna nadaba mi mankhai nasa kanna nasakadu tamadama phajakhai leiramisina. Tasau ai tatona purakpa hidak ama charubadaini. Adudi tasau tayai aikhoi imungda changlage. Imaga isanga aikhoi wa tanadauba yamna leiba. Ima bema lao imungda changsi. Yaimana ai kase amukta lushimina sidana. Tayai ai sangoi itai magi mapamgi mi kauraga lushinmino. Ish chinglau ye thoibagi watasidi. Ai shu haigi tawrambani hai haudabasi yamna phaida. Yengune thongsu losingkhrine thoibase masigi angangsi mabuk yamna phataba angangni ko. Phai noi aikhoidagi cheng pugeina lakta lawba supi pirogeba. Yaimana mi yamno sitradi mai huisi hatuklagane nupi mapamda puraga chathoktuinida. Thoibagi hui aduna nasaktuga ai hatlaga nupi mayamda puraga chathokani kaina naklakto da chongsilaga chiadi nupi mapamgi misingdo mayek singna unido. Yaimana aibu mangla taibulane. Tasau thoibagi huisi hauji wa ngangkhiba tahobra. Kari huisi wa ngangkhiba tahobra ba nate yaima nang natuna phumandana ngawrbo huina buwa kamaina ngangdorige ba ha. Mathana matha sabane nangonda oina loi tainarkani ko hoje. Taningdel tasau wega chamane haibasi kawidaba phai. Kari nang aiga manedi kari natugi makhada leba adhamura nangnaso. Mayamba hangi wada da yaimasu sauduna mazil kumlami. Adai yaimaga hangado khut yawnaraktuna laikhom leinang maraktuda phunarami. Adubu thoibaga biamaga mamagadi imungda ahau basadana yam nungaina leirami. Aduga podon sigi matangda moi ahum natana mi amata khangan bayadi natrabadi moi ahum awafamda tagani haina mamaga masanapi biamagada thoibana wayam chetna hairami. Asumna tha khara hokre
Thoibagi imungdi nongma nongmagi nungai sum helakpada natana khul lekai natana lebak adugi awa ana taraba singi matengsu thoibana saklotuna mateng yamna pangbirami aduga mataima ani duga mayamba ani dugadi yamna waduna chaningai thangningai phawba leiramde aduna mataima ani du thoibagi yumda jengni ba phawba laami adubu thoibaga mamaga machanupigana harau harau adum bibirami adubu nongmadi mataima yaima loibidu thoibagi imungda tumina changduna pochai huranaba tawrami moi kanamada leitringaisida moidagi are bakai loina hurange khangni is yengune moigi yumse mapandadi hanadawna sum ubagi wani manungdadi konungdawna phaje hewani as yam chae aigi yamna oininge moi yumse nate masibu kamaina no haiba moigi yumse ai lawdaba yadre moi humse halasu hana ai yoidaba sum yadre loibina imungda pot huralingai aduda thoibagi huidu tapna loibigi manakta changlei oi ma khangiye as masigi huisi soba he hui nang so in hu pizaraga hatorabani tanjangai ribani khango wari gadi ngam sungam loidabada loibi swai launa khangduna koyeng yengi kanano thoiba hoila azala ai sel horage ngai khuo nang na huranduna puri ba posai singdo thanamo natrabadi khubomdu da chiglage ha loibi huida munna yengduna hui na ro wa ngang sibo natadi noi napana manro sasat hanagi mafamdo thamo nang na huralaga puri ba posai singdo wan thakreni huran bisha masi wan tharingai sida chikkani ko kadu su talline masasi yam namthi moleba ngahak leiraga thoiba hoi yumda halaklami aduga loibina wan tharaga leirambadu ubada thoibana ingangakna mubi itay masinang kaidawrage nate nang chikluraba haiba chikte imungda changlaga pochai huralambaduda aina pukhino hanagi mafamda thamo hairuba khaktani aduga masa mathanda wanthasakibagi wani as aina nangde ekhoiga natana mi atei kanamatada wari saganu kona hairaga ba aido khoidau som sauning mandana ngangkhibanida hayeng khaidi nang wa nganganu ko adudi ima bema itei mase kamaina tawne sirabra hana amukta yengune thoiba bemana siramoi he huiduna ai yenge se wow huiduna loibigi nakong mayada kana khongbaduda loibi mamit khangpang pangthoraklaga thuk hagotuna lauraga mapalomda kanna chenthokirami namit asidagi loibi thoibagi yumda amuk khana huranba changlakhidre aduga loibi na hui adugi maramda haiba tambawa amatasu kana amatana thajaramde aduga mayamba ani duna waraba matamda mamaga thoibaga bemagana harauna mating sum pangbibaduna mayamba ani du wakhal taraklami aduga mataima ani dusu mayamba ani duna nupa thokna warakpa haurakpadagi moi ani su atai pambai leitraduna wakhal takhirami aduga khungi mi singsu thoibagi minungsi sauba khungi aphabata khanba tauba amadi awa ana singi mateng yamna pangbaduna thoibabu khulleikai mi singna laivaki ningthau amagumna ningnarami asumna yam nungaina aning batauba ngamduna leiringai nongmadi thoibagi mamaga machanapi bemagadu mafam khangdana mangkhirami mamaga bemagana mafam khangdana mangkhibaduna mayamba matai masingdana tana khulleiga yauna koithi thirami adubu phangba kauba leiramde mayamba aniduna thoiba nangbu imaga bemagadu karaida sakani kain haramgene namisu tasilakle aikhoi mayam changdana ayuktagi thiba yabasu thirabane adubu imaga bemagadu phangba kauba leitine hoida so tayai ainasu thiba yaba thirabane adubu imaga bemagadu karaida lei haiba hojik phawba khangdribasine matai mahal sanambina adudi kamaina tawni natraga phattaba minaga phakhabar jala haiwani matai mayai maloibina soidre phattaba mina phaba haujikan mi pharaga mamit mana kotholaga hatba adaidi sana lupa munba aduga mi saba phattaba mi yam thoi hainabani imaga bemaga su phattaba mi singduna soidana pharamnani khangi mayamba yai mana taning khidada loibi nangse thoiba hauji khoi ba kaidau sige namiti darine khulleikai mi singsu ngasai eutagi
चाद थक्तना थीब यावबनिना वाबना लोइनरमनि मयाम अहन्ना सुमाइना तौरसिरो इनिंग थौगी सना कोनुंगदा चलगा इनिंग थौदा ओइना हाइजदुना लानमीसिंगना इमागा बेमगा थियनबा तसौ तयाय सना कोनुंगदा चट्रबसु यानी ऐ कैनोमता तौखिगे इतै महोइसु पोथाबिउरो अंगांगसिंगसु लोइना पाखनरमनि तसौगा तयायगसु पोथारो नना ओइना इमागा बेमगदो फंगनबा थीरगे थोइबा इमुंगदा तुमिना चंख्रगा थोंगलोन सिनखी मदु उबदा मयाम्बा मतै मसिंगदु इंगंगकना येंगदुना लेहवी अदुबु थोइबदी मागी लाइगी पोदोन अदु लौथोक्तुना पोदोन अदुबु तक्तुना पोदोन दुगी नुपी अदु कोक्थोक्लमी अदुगा ममागा मसनुपीगदु मफम खंगदना मांगखिबगी वारीदु पोदोनगी नुपी अदुदा तमलमी पोदोनगी नुपीदुना वारौना ngasai ayuktagi moi anidu mangkhraga haujikta kauthoroklibanine ha adubu thenglebasu thengna ai la abanatro pakhat kano nanai nubi ai leiribasidi ai thibige adusu mikup amada korina mana torishina is imaga bemagadi taibang mi noina phana thirabasu suphang phangloi tu ubra imaga bemagana leiriba maphamase masi malemda sunati Soraril sunati lainungdani leiribase adusu mi phumpham mongphomgi makhada karino nang haribudubo lainungdubu aigi imaga bemagana matau karamna leidino adusu mongphomda o aduburo imaga bemagase lai phattabasingna phariba lai phattabasingna adudi karige phagegana ai oina phaba yadabra nangdi kadaidagi phaba ngamdoino nangidi ai leirisidi Hauzi imaga bemaga pharibase aigi podon si piyu hairibani natrabadi imaga bemaga se hat khidoiba kari haba adudi ai imaga bemaga kandaba yade adudi hayo nang aigi imaga isanga se kanba ngamgadra ngamloidaba hoirabadi ai nangbu moida pitokhrage asibu wanena o masak phajaba aigi mapu thoiba aina ngamdaba leitiye aduna pakhatpiganuwo imaga bemaga se kalurasila one se aingonda tonglo adugane podondo nakhutagi na thokhandana kanna payuko aibu nangonda tongdoiba ikai rimale la one sasat imaga bemaga kalurasine asumna thoibana podon adugi nupidugi mathakta tongduna mapanda khangpai pai khirami aduga bemaga mamaga lai fattabasingna pharaga thamliba mongpham adu thiduna thoibaga podongi nupiduga du paisilei mafam khange thoiba tu sidane sidi thaina gi landa mi hatlaga mi asibo hunjekpham mafam doni ne hausingna amuk mi phumpham amuk oiba adudi nang podondo chena payu ai lai fataba kauge ko hoi ado mamali mafamse hana mukta ngalhaluduna mafamse kisu kiri male adusu ai yauna hoi ngalhalage adudi tu ngalo he mafamse is ngale he side nungthilga chap he mane si already ki ba khara phaidana adudi ai lai fataba kauge ko Podon dugi nupiduna bemaga mamaga phaduna thamliba lai fattabasingdu kauthoklammi mikup kharagi matungdadi bemaga mamaga puduna loina tholaklami lai fattabasing aduna ish sidi nganman khre ekhoi leba ngamlaroi aduna ekhoina leigadaba maikai asimadi mamjarasanu he thoibana ish othokna kirida masak singside aduga moina leiba maikai si amuk mamkhrini Mamzasano, wari sanaba nungainaba, natrabadi moidi anganbada leiba ngamdabaneba. Adudinang tumina leyuko ay wari sagi. O sakthiba anganbada leiba ngamdaba phattaba laisa. Noina egi mapugi mamaga masanupiga pharibado chage hairiro hausu hauridabada. Kadai piro noina saningbado ay pibigeba. Iyo, kaya adami ushijibano ne. Hai, mahai haibi. Mina line hot pangam the bee. I coin a palmly basin nangine. Adana podona say, I coin the piune. Natrabadi moi anisi, shoy than a hot laganine. Yam not ning here, moi say. Toiba
Nang kari khalino sasat hairone. Moina pamliba podon su nangsu aina sumpi piroidabane. Aduga imaga beyamagasu karimata tawhanba yaroi. Aduna aigi yathangni. Imaga isana pigase fattaba butsinga sidagi kanduna aigi inakta puro. Aduga butsingse loina amukta manghan khoe. Sak phazaba mapugi yathangni inda laktabaga yaponte. Adudi mapugi yathang illage he. Lai fattaba singaduna masigi taibang misi anam kale. Aduna noi mangondagi podonse munba ngamra yengo. Aduga ikhoi khara amana masigi maya yamna higatpi podon dugi Lairembi si ngasidi maithiba piduna aikhoi gi minai oina thamhorasi hei. Adubu lai fattaba singduna phana kanna podon munnaba podon gi nupidu phanaba hotnarabasu karimata ngamlamde. Madugi ona tainabada podon gi nupi aduna saklon chama chama lauduna fattaba lai but blessingdu tana duna loina hatlami. Aduga bemaga mamaga du kanduna thoibaga moi ahum adu podon gi nupiduna yumda tekta kaiduna amuk puraklami. Asumna haujikti thoibagi punsida awa ana khudong thiba kaya laklabasu podon gi nupidu leibana thoibada karimata tawba ngamlamde. Aduga laibak adugi awa ana kaya dasu thoibana masak lotuna mateng pangbasu toklamde. Masina maram oiraga laibak adugi mipung khudingmakna laibak adugi ningthaubu ningnabagi mahutta masak lotpa thoibu oina ningnarami. Masina maram oiraga laibak adugi ningthauna sauduna masak lotuna miyamgi mateng pangliba thoibabu thiduna phanaba lanmi kaya ama thadoktuna thielami. Adubu thoibabu thiduna phabasu ngamlamde kanano haibasu khangba kana amatana ngamlamde. Chahi kharagi matungdadi thoibana podon adugi nupi adubu sumnung siraklami. Aduga podon adugi nupidunasu thoibagi mapukjel chawba mapuk phaba miyamgi khanba amadi thamoi sengba kayaduda podon gi nupi adunasu thoibagi manaktagi hendokningdana yam nungsiba haibadu oirami. Aduna thoibaga podon dugi nupi aduga malemgi mafam khudingda koiminaduna chatminaduna aningba apamba pumba thungladuna yam nungaina leikhirami.